Diyos maray na aga po mga tugang, malod po sa pagpamiibi kan oratio imperata, pamiibi para sa katuninungan sa kinaban. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Maheherakon asin maugayon na Ama, dai ka masasabutan nin si Isayma na nagsasabwag nin iriwal, dai pwedeng mag-ako sa imuan si Isayma na namumuot sa byulensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kaorasaan, byulensya asin kagadanan, rangahaan sa imong kaakian, asin buksanan sa mong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray mamidbidan ang mga aldaw nin siguridad, asin katuninongan, lugod paman si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katuninongan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan, asin nakakalupog, nabutasan naan sa indang mga amonisyon, ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, nasunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay, surugon asin paglingkodan ang kagabsan, kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tao, na makwa ang ranga asin kusog kan mga naghihingowa para sa katuninungan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay, siring man na ang lambang saro sa to, magpuunanggad asin dayupot na maglakaw, sa dalan in tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninungan, kagurangnan, matapos nalugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninungan. Amen. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa liwat Diyos, maray na aga po mga tugang, ngunyan iyo an ikakinsing Domingo sa ordinaryong panahon, isabay tapo sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat kan mga minasunod, Sara Imperial and family, Mr. and Mrs. Bong and Jing Gapayaw and family, De La Cruz family, Calyos Lovendino family, Mr. and Mrs. Alberto Homo and family, sa espesyal na kaagadan for good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, sa espesyal na kaagadan man ni Faye Penetrante, for success in exam kan you family to pass the Master Plumber Licensure exam ni Francia F. Cañeso, to pass the Master Plumber Board Examination ni Risa May C. Reforba, Siringman, to pass the PNLE on August 2026 ni Janice L. Flores. Sa kapahingaluan kan mga kalag, para sa kalag ni Emmanuel, sa kagadan ni Lorna, Ryan and family, Froilan, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Eduardo, kan Mendoza family, Delia, Nanette, Manuel, Jesus, Dexter, Evangeline, kan Asopardo and Cantara family, Maximino, Domingo, ni Joyce A. Sarsa and family, Dexter, Evangeline, kan Asopardo and Cantara family, Simona, kan F&S Velasco, Ramon, ni Joel Hidalgo, Salvacion and Halma, kan Salinel and Medalla family, para sa gabos na kalag sa purgatorio, ni Tita Imperial and family, Eduardo Sr. and Edwin, ni Mr. and Mrs. Bong and Jing Gapayaw, Jose, Josefa, Melton, Antonio, Maria, Vicente, Elena, Jovito, ni Tess D. and family, Halma and Salvacion, kan Salinel family, Justin and Saldi, kan Mohar and Nebres family,
Jose, and para sa gabos na kalag sa purgatorio ni Elvi Ante Bioda di Buen, Adelina, ni Ricky and Karen, Emma, Esther, Floro, Vicente, Sonia, Randy, and para man sa gabos na kalag sa purgatorio kan Calyos Lovindino family, Manuel, Natividad, Edgar, Benjamin, sa kahagadan ni Eddie Andes, Adriano, kan Austria family. Panuanin Diyos, matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. An tataramon kan Dios, garo mga pisog na itinatanom kan Dios sa satuyang puso. An kamautan ta, an pisog makagamot, magtambo, magbunga sa satuyang buhay. Puunan ta ang selebrasyon sa pag-ako kan satong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asing sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asing sa kapabayaan. Salak ko, makuring salak ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen. Sa gabos na Angeles asing Santos, asing sa indo mga tugang, na ko'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Excelsis Deo. Mamibi kita. O Diyos, na nagpapahiling kan liwanag kan sa imong katotoohan sa mga nalalagalag na makabalik sinda sa dalan, tawan sa gabos na minapaayon sa Kristiyanong pagtubod, na idtong mga salungat sa ngaran na ini, sikwalon, asin idtong mga angay digdi, sunodon. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Enot na babasahon, iniladawan ni Propeta Isaías ang tataramon kan Diyos siring sa oran, nagtataong buhay sa daga. Inaasigurar kita na day kita mabalik sa saiya, na day napapangyarian sa iyang kamauotan. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Olay kan kagurangnan, ansakong tataramon siring sa nyebe saka sa oran, na naghuhog pa hali sa langit, nganing baribihon ang daga, pinapatalubo nindaan mga tinanom, na minataon nin banhi, na isa sa buwag asin minataon nin pagkakan. Siring man, ang tataramon na sakong sinasabi, di iyan mabalik sako na mayo nin bunga. Gigibuhon ikaiyan ang gabos na sakong ipinapagibo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An banhi nahulog sa daga asin nagbunga. Ang banhi nahulog sa daga asin nagbunga. Dinadalaw mo ang daga asin pinapasagana, pinapayaman mong marahay. Ang sapa kan Diyos pano nin tubig, inaandam mo ang saindang trigo, tasiring ang pagandam mo kaiyan. Ang banhi nahulog sa daga asin nagbunga. Ang mga kali-kali pinapatubigan, sinasaramaan inarado, huli kan tagiti, pinapalumoy mo ang mga nagtutubo, binibindisyonan. Ang banhi nahulog sa daga asin nagbunga. Kinukoronahan mo ang taon kan sa imong karahayan. Ang mga inagihan mo, dinadalihigan nin kasaganahan. Dinadalihigan ang mga sabsaban kan disyerto, asin hinahagkusan nin kagayagayahan ang kabuludan. Ang banhi nahulog sa daga asin nagbunga.
Nagugubingan ang kapatagan nin mga karnero, ang mga kababan na tatahuban nin trigo, mapanggana nagkukurahaw asin nag-aawit. An banhi nahulog sa daga asin nagbunga. Ikaduwang babasahon. Sa ikaduwang babasahon, si San Pablo nagtataram manuhod sa mga linalang na nagahalat nin pagtubos. Sinda nagihiras kan paglaom sa kamurawayan na nagahalat sa satuya gabos. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, ibinibilang ko na ang mga kasakitan ngunyan na panahon. Dain na nanggad ikakapantay sa kamurawayan na ihahayag sa to. Ang gabos na linalang tudok sa puso na nagahalat na ihayag kan Diyos ang sa iyang mga aki. Kinundinar na mawarasan nin katuyuhan an linalang, bakong huli sa kagustuhan kan linalang, kundi huli sa kabutan nin Diyos. Alagad, igwanin paglaom na an linalang, patatalingkasan nin Diyos, tanganing dain na iyan malapa, asin tanganing makahiras sa mamurawayon na katalingkasan kan mga aki nin Diyos. Aram tanasag kod ngunyan, an bilog na linalang, nag-aagrangay sa kulog, arog kan babaeng kinukulog kon nangangaki. Alagad, bako sana ang bilog na linalang ang nag-aagrangay, kundi kita man na nag-aako na kan espiritu, na iyo an inot kan mga regalo nin Diyos sa to. Sa satuyang buot nag-aagrangay man kita, mantang pinaghahalata ang Diyos, nagibuhon kitang mga aki niya, sa katubuson ang satong hawak sa pagkagapos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipagrukyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan aldaw man sa nang idto, nagluwas sa harong si Jesus, asin nagtukaw sa tampi kan danaw. Tiniripunan siya nin kadakol na mga tawo, kaya naglunad siya sa bangka, asin duman nagtukaw, mantangan mga tawo nasa baybayon. Nagtukdo siya sa inda nin dakol na mga bagay sa paagi nin mga parabola. Sabi niya, may sarong paraoma na nagsabwag nin banhi. Mantang isinasabwag niya an banhi, nahulog an iba sa dalan. Nag-abot an mga gamgam, asin tinuka an mga banhi. An ibang banhi nahulog sa lugar na magapo. Nagtambo, huli ta manipis an daga duman. Alagad pagsirang kan aldaw, nagkaaralang an banhi, huli ta dain nakagamot nin hararom. An iba man na banhi, nahulog sa katunukan. Pagtambo kan mga tunok, pinuot an mga banhi. Alagad ang ibang banhi, nakasabwag sa matabang daga, asin namunga. An iba mananggatos an bunga, an iba 60, an iba 30. Nagsabi si Jesus, an may talinga, magdangog. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Kung kamo po an hahapoton, sain po dapat itinatao ang satuyang oras, asin, kusog.
If your strength and your time, your energy is limited, sa inta dapat yan itao. Siyempre, ang simbag sa mga bagay na kapaki-pakinabang. Tama po ba? If my resources are limited, I would rather spend them in something worthwhile, in something that will bear fruit. Kaya nga nag-i-invest lang po kita kan sa tuyang oras sa mga tao na aramtang willing man magdangog. Nata man tama gasto ako nin oras kung ang tao daiman madangog sa kuya. We only spend our energy sa mga trabaho na mabunga, may resulta. Nagpapadagos lang kita sa mga trabaho na aramtang may progress. Kaya, pag un-efforts ta, daiman pinapansin o pigre-reject kita kan mga tao o nasasayang sanaan sa tong pagpagal, ang natural tendency ta po is to withdraw. Sibog kita. Dai na kita kaiyan. Sayang lang kan oras. Nataman tamatry pa ako. Nothing will change anyway. That's understandable. Tatotoo, kung an oras mo limitado, an kusog limitado, an pasensya limitado, dumanasan na kita sa mga bagay na kapaki-pakinabang. Siguro po iyo inian makakigkig sa ebanghelyo ngunyan. Kakaiba ang parabola na sinabi ni Jesus. Commonly, we call this the parable of the sower. Ang parabola kan parauma. Pamilyar kita sa istorya, pirmita ining nadadangog taon-taon. Sabi sa istorya ni Jesus, igwang parauma, nagsabwag nin pisog o banhi, dangan igwang apat na klasing daga. Pag nadangog ta po ang parabola kan kagurangnan, siguro po ang inot na hapot, kagurangnan, nataman ta duman sa istorya mo, ang parauma, nagsabwag nin pisog o banhi sa mga daga na bako man mataba. Ang sarong maray na paratanom, a good agriculturist will only plant in good soil. Natakman tamatanong pa duman sa aram niyang da itatambuan. Aram ta na duman sa 4 types of soil. So ikaapat, matabang daga. Sabi sa istorya kan kagurangnan, with the 4th type of soil, it was good soil and he had abundant harvest, 100-fold, 70 or 30. Pero sabi niya sa istorya niya, bago po ang ikaapat, igwang 3 types of soil na pinagtanuman. Enot, so ibang mga banhi, nakasabwag duman sa dalan, sa tinampo. Sisay pong paratanom, ang matanom sa tinampo. Sabi digdi, pag abot kan mga gamgam, tinuro ka ang mga pisog. Siyempre, tatinampo, nataman taan parauma, magsabwag nin mahalagang pisog. Duman sa agihan, naaramtang matagas ang daga. Uso ikaduwang klase ning daga, na magapo. Nataman kagurangnan, taan parauma masabwag sa magapo. Aram na ang daga duman manipis. Asin dahil magapo, magtambo man yan, daima ugat. Kaya sabi sa istorya, when the sun rose, it scorched the seedling. Nagkagaradan ang mga seedling. Why? Why did he sow where the soil is shallow? Why plant there? Asinan ikatulo, ang iba daapong mga banhi, nagkahurulog duman sa daga, kung sain may nagturubo man na matunok. Nagtubo, pero kan igwa ng mga tunok, tinuok ninda ang seedling. Why, Lord? Why did the sower plant where thorns were already growing and choking other plants? Bako daw kagurangnan na agricultural incapacity? Bako daw na unwise para sa parauma? Wouldn't it be wiser to save the seed and use it only on good soil?
Magayon po gayod na ihapot, tanganing masimbag taan mga hapot na ini, sisay po ba an paraumang ini? Nadangog ko na po kamo, si Jesus. The sower is Jesus. Sabi kan mga nag-aadal kan Biblia, asing sabi ni Pope Benedict XVI, an parable of the sower is really an autobiographical parable. Jesus was talking about himself. Dahil karanasan niya po ini. Ano po ba ang konteksto kan gospel na binasa ta? Ang nangyayari po digdi, ang kagurangnan, naglilibot na, nagsisermon, nagbubulong, nagmimilagro. Pero ang mga tao, bako gabos, nag-aako sa iya. Some of them misunderstood Jesus. Some of them welcomed Him, some with hostility. Igwang mga leader kan Jewish religion, as in kan Roman governments, pati Jewish leadership, inaakusaran ang kagurangnan na ang gibo niya, ang mga milagro niya, hali sa kapangyarihan kan demonyo. And so, this sower, ining parauma, si Jesus. Tadawa padai siya inaako kan mga tao, padagos man giraray sa pagtukdo, padagos sa pagbulong. Inipalan ang ibig sabihon kan parable. Ang parauma, si Jesus. Asin ang banhi, ang tataramon kan Diyos. Jesus scatters the seed everywhere. Dahil, dawa pa bakong matabaan daga, sinasabwagan man giraring kan kagurangnan. How do we know that? Pag binasa tapuan mga ebanghelyo, mahihiling ta si Jesus, He proclaims the gospel, He proclaims the word of God generously. Daipo namimili. Dawa nga ni ang 12 apostles na aram niya mga lalaking paborabago, mga lalaking kung minsan maluya ang buot, inconsistent men. Still, He calls them to be disciples. Maski ang mga tawong aram niyang babayaan siya sa kahuri-hurihi, arog ni Judas, pati ki Judas, sinabwagan niya nin banhi kan tataramon. He even prays for people whom he know will crucify him eventually. In other words, the sower does not plant only where success is guaranteed. Si Jesus, bakong arog kan ibang paraoma. Ang mga paraoma, matanom lang sinda sa matabang daga. Bako si Jesus. Si Jesus, tinatanuman niya gabos na klasing daga. Even if success is not guaranteed, He plants generously. He gives even to soil that is not ready. Asin ang daga, ang puso kan tao. Sabi kan mga teologo, this is the stubborn generosity of God. Ang Diyos, makulit. Ang Diyos, nagpupursigi. Ang Diyos, dahil nagsusuko sa tao. Dawa pa matagas ang daga. Dawa pa magapo o matunok ang daga. Di ko na po hahaputon kung arin kamo digdi sa apat na klasing daga. Taan simbag, gabus ini. I am all 4 kinds of soil. I am all of them. May mga momento na ang puso ko matagas. Habok kong magdangog sa tataramon kan Diyos. When I come to Mass on Sunday or on daily Mass and I hear the Word of God and I hear the homily, many times I don't want to listen. Igwaman mga pagkakataon na pag inako ko ang tataramon kan Diyos, maugma ako, excited ako. Pero pag masakit na ang buhay, pag magapo ang buhay, my enthusiasm disappears. I am the second kind of soil. Igwaman mga pagkakataon na ang pagtubod ko nagtatambo, nagtatalubo. But when it is crowded by thorns, like anxieties, like tiredness, like ambition and resentment,
Nagluluya man ang sakuyang buot. Iyo, sometimes I'm like the fourth soil. Minsan may bunga man ako, pero aram ko, aaminon ko, gabus na klasing daga. Ako iyan. All four types are present in me. And yet, God knows that. Aram kan Diyos ang tagas kan sa tong puso. Aram niya ang gapo. Aram niya ang mga tunok. And yet, He still sows the seed. He continues to sow even when parts of our hearts remain resistant. The stubborn generosity of God, the persistence of God. Nata arog kakaiyan kagurangnan. Nata nagtatanong ka, dawa dai mo sigurado kung matambo. Dahil ang paraumang ini, aram niya na ang matagas na daga, pwedeng palumuyon. Aram niya na ang gapo sa kaantunok, pwedeng halion. Matinaong parauma. And so perhaps, dear friends, what we need to ask in this Sunday's celebration is not, which type of soil am I? Igwang mas mahalagang mga hapot kisa digdi. Inot na hapot, ako ba nakagamot? Am I rooted? Pag nadadangog ko ba ang tataramon kan Diyos sa Domingo kong pagsimba, nakakaugat ba ini sa buhay ko? So much so, nadawa anong bagyo an umabot. Pagtios, disappointment, kontrahon ako kan ibang tao, i-reject ako dahil kan pagiging Kristiyano. Is the Word of God rooted in me that my faith is strong and firm? Ikadua, nagtatalubo ba ako dahil kan tataramon kan Diyos? Ang relationship ko ba sa mahal na Diyos, nag-grow pa man? O pirang taon na ako sa estadong ini, dahil na akong talubo? Am I becoming more prayerful, more teachable, more faithful? O pirang taon na ako sa parehong lugar, hearing the same gospel without allowing it to change me? O ikatulo, am I bearing fruit? Nagbubunga ba ako? Nahihiling ba na pag nadadangog ko ang tataramon kan Diyos, I become more patient, more merciful, more generous to others? Takon ang Diyos, generous, sa manlain-lain na klasing daga, dapat ako man generous. Kun ang Diyos, pasensyoso sa mga dagang matagas, magapo, matunok, sana ako man pasensyoso sa kapwang matagas, magapo, matunok. Dear friends, we don't have to be perfect soil. We only need to stop resisting the sower. Ini po ang pamibigta ngunya na Domingo, asin sa gabos na Domingo kan sa tuyang buhay. Nalugod pag nadangog ang tataramon, palaugon, dangan tugutan na makagamot, asin magtalubo, dangan magbunga. Magipulugod kitang mga Kristiyanong mabinunga. Tindog po kita, simbagunta ang tataramon, ipahayag taan katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibukan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin na inahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki dahil na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagtigwakan gabos, huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan, naghilig siya halit sa kalangitan, asin na nilaman huli ka na Espiritu Santo, kay Virgen Maria, asin na ni tawo, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato,
Nagtios sagud sa kagadanan asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuukan ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sa ama asin sa aki, siya kaiba ka na maasin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi ni mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako ning pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin naghalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Darahunta sa satuyang amaan sa tung pangangaipo, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamikbi, Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi, tanganing an Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, giyahan kan Espiritu Santo sa saindang paghingowa, na magdakol ang bunga nin katanosan, pagkamuot asin katuninungan sa kinaban, ipamibi niyato sa kagurangnan. kagurangnan hinanyugaan sa mong pamikbi, Tanganing bilang sarong komunidad, magtalubo kita sa pagkamatinios, pagsabot sa kapwa, asin pagpapatawad, ipamibi niyato sa kagurangnan. kagurangnan hinanyugaan sa mong pamikbi, Tanganing ang pagkamakasadiri asin labis na pag-ambisyon, dai magpaalo kan tataramon kan Diyos sa satong pamuhay-buhay, ipamibi niyato sa kagurangnan. kagurangnan hinanyugaan sa mong pamikbi, Tanganing ang mga naggehelang, makamati ka nakakaumay na kapangyarihan ni Kristo, asin ini mapakusog kan sa indang paglaom, ipamibi niyato sa kagurangnan. kagurangnan hinanyugaan sa mong pamikbi, Tanganing ang mga gadan, magugma sa liwanag, kagayagayahan asin katuninungan sa langit, sagkod paman, ipamibi niyato sa kagurangnan. kagurangnan hinanyugaan sa mong pamikbi. Sa espesyal na paagi, girumdumunta sa satuyang mga pamikbi, ang mga paraoma na nagpapakaon sa tuya arualdaw. Sa tahaw kan nagbabagong klima asin nag-iinit na kinaban, lugod danay na mabinunga an sa indang pagtanom, mamikbi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Sa silensyo, rumdumuntaan sa tung personal na pangangaipo. Langit nun na Ama, tabangan mo po kaming mamidbid ang banhi kan sa imong tataramon na naghihiro sa samong buhay. Dai man lugod kami mapurisaw kan mga kasibutan kan kinaban, kundi magin mahigos sa paglingkod sa imo para sa kadakol na ani. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tulad niya sa imo, Ama, ang tinamay sinarap na irin.
Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan na natang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, hilinga ining mga atang kan namimibing simbahan, asin sa pagpakinabang na ini, itugot mo sa mga nagtutubod ang pagtalubo sa kabanalan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. maniniko asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Ta sa siring na pagkaherak, namutan mo an kinaban, sinugo mo sa mo an paratubos man sana, binuot mong makisumaro siya sa samong kamugtakan, maliban sa kasalan. Tanganing mamutan mo sa mo, an namutan mo sa aki. Sa pagkuyog niya, binago kami para sa imong mga balaog na napatimasang mi sa pagkakasala ninda ipagkuyog. Kaya kami man kagurangnan, kaiba kan gabos na anghel asin santo, nagpapahayag sa imo nin pagtubod, maugmang nagsasabi. Kagurangnan, ikan nanggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabo sa sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabo sa sin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong papa, si Leon, an sa mong obispo, si Joel, asinan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, Nuestra Señora del Carmen, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, gabos na santos, nakaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa mga tataramo na itinukdo kan kagurangnan. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Cordero kan Diyos na nagpaparang ng mga kasalan at hinapan. Kaheraki kami, Cordero kan Diyos na nagpaparang ng mga kasalan at hinapan. Kaheraki kami. Cordero kang Diyos na nagpaparang ng mga kasalan kan kinapan. Nawi kami, o Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako kung maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may herako na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. para sa mga gabos, ikaw daramdaman. Itinaas sa mga gabos, inupunin buhay.
Maluhod po. Pamibi sa Jubileo. Mamumuton na Ama, minadulog kami sa imo sa pagpapasalamat sa 75 taonin sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad ng pagtubod. Tukdoi kami maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan Ebanghelyo. Inaantabayan mo kami kaidto ngunyan asin sagkod paman, patalubua kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso mi na maginsiring sa puso mo, tanganing magi kaming padi, propeta asin hadi para sa banwaan mo. Huli ki Jesucristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Gregorio Magno, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, namantang ang mga atang inako, hulikan pakisumaro sa misteryo, magtalubo ang bunga kan sa mong kaligtasan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo. Nag-abot po sa 51,160 pesos and 40 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nagabot po sa 5,669 pesos and 55 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 7,472 pesos and 60 centavos para po ini sa pro seminaryo. Pinapaisip po sa gabos na ang minasunod o ordinahan bilang mga padi sa San Gregorio Magno Albay Cathedral sa Agosto 4 sa oras na alas 8 nin aga. Reverendo Jonel Ramoso Argamosa, kan Our Lady of the Assumption Parish, Ginobatan, Albay, asin Reverendo Matt Jason na Aglatore, kan St. John the Baptist Parish, Kamalig, Albay, kasabay man po ninda na ordinahan bilang mga diakono ang mga seminarista na sina Seminarian John Roger Rodriguez Avila, kan St. John the Baptist Parish of Villar, Albay, Seminarian Leonardo Avila Canwell, kan Our Lady of Guadalupe Parish, Lidong, Pulangi, Albay, asin Seminarian Ray Bondok Madrigalios, kan St. John the Baptist Parish, Kamalig, Albay. Kung may aram po kamo na makakaulang sa saindang ordinasyon, paisihon po tolos an opisina o sa chancery. Mawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana, mga anonymous na may kantidad na 2,000 pesos, tulong 1,000 pesos, limang 500 pesos, duwang 100 pesos, GCash donation 6,550 pesos, FOY 5,000 pesos, Emerson Liaguno 1,000 pesos, Cerneches Family 900 pesos, Edevoti 100 pesos, Diyos mabalos po. Matindog po. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan po kamo kan Dios na matinao, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.